Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih basamo ambo, Ajo Aris, dan basamo anak ambo, Devaris Ibrahim. Anak ambo, Devaris Ibrahim, baumua 3 tahun, kelas 3 SD. Mulai diansua-ansua, basarato anak ambo ko Akbar Ramadan, dan iko kawannyo Yuda. Baansua-ansua didangakan, diaja, atau diansua-ansua untuk mencintai adat seni dan budaya alua pasambahan Minang. Jadi, untuk melestarikan adat budaya kito, hanyo seperti ikolah Ajo Aris bausaho, terutamo mengajarkan kepada anak-anak supayo bisa terlebih dahulu untuk mencintai adat, seni, sarato budaya yang ado di tanah leluhur. Meskipun kito berado di perantauan, yaitu di Kota Pekanbaru, namun adat, seni, budaya kito selaku urang Minangkabau, khususnyo Pariaman, ditanamkan dalam usia dini kepada anak-anak. Jadi, dunsanak kasadonyo, dunsanak, terima kasih banyak ateh bantuan subscribe ataupun share dan telah menonton video Ajo Aris. Salamo ko, Ajo Aris mangucapkan terima kasih nan sagadang-gadangnyo. Dan pado pagi kini ko, Ajo Aris akan manyambuang carito pasambahan beberapo hari yang lalu, yaitu anak ambo salaku kapalo mudo manyampaikan parundiangan kapado ambo salaku mamak urang, niniak mamak, untuk mambasokan makan dan minum. Jadi, iko adalah kalanjutan episode kaduonyo. Baik, dunsanak, pado saat ko kini adolah edisi yang kaduo atau episode yang kaduo, yaitu kapatang di waktu video itu terhenti, ambo bajanji kapado kapalo mudo, Baim, untuk istirahat, mamintak diluangkan wakatu untuk mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang, kapado urang sumando atau kapado pamuka masyarakat lainnyo untuk mancari kato baiyo. Itulah yang akan ambo lanjutkan. Baik, terima kasih. Mari kita ikuti video selanjutnya. Kapalo mudo Baim, ambo maimbau. Iyo, Mak. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi ambo bajanji jo parundiangan, kini babaliak pulo jo parundiangan. Baa ruponyo dek ambo salaku niniak mamak, alah bacari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Baa ruponyo tantang itu, lah babega-bega si alang tabang manyamba buiah ka muaro, babega kato dari surang ka nan surang, suruik parundiangan ka ambo juo. Ambo bana nan ka mamulangkan parundiangan kapalo mudo. Ka baa dek kapalo mudo? Alah sampai dek mamak ambo? Sakiro alah, kapalo mudo. Tadi kato bajanji, kini kato manapati. Tadi mamak bajanji jo parundiangan, kini babaliak pulo jo parundiangan. Baa ruponyo dek mamak ambo? Alah tahantak galah ka napa, tatikam pisau ka mariah. Tinggi si alang tabang, manyamba buiah ka muaro. Babega kato baulang, suruiknyo kapado mamak juo. Mamak bana yang ka mamulangkan parundiangan ambo. Kan baitu bana kato mamak. Baa ruponyo dek ambo, Mak? Insya Allah, Mak. Batarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Alah sampai, kapalo mudo? Alah, Mak. Kapalo mudo. Ambo, Mak. Dibubuik batang sitawa, ureknyo manjelo di batang aia, disabuik juo kato nan baawa, supayo nak tibo kato nan akhia. Kok tempo di awal cako kapalo mudo maimbau ambo, tapi sungguah pun ambo surang nan baimbau. Sipaiknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pemuka masyarakat, Pak RW, Pak RT, basarato undangan dan saruan kito pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Apo bana buah parundiangan nan kapalo mudo himbaukan? Lah talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando manunjuakkan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka hujan. Tilek baliuang lah ka kaki, tilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano alah bacapek kaki baringan tangan, anak mudo matah manatiangkan aia sarato dek minum kopi. Ditatiangkan ka hadapan niniak dengan mamak sarato kito nan basamo. Nan manjadi buah pintak jo pinto dek kapalo mudo, tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, kandak buliah pintak balaku. Kan baitu bana buah parundiangannyo, Kapalo Mudo? Iyo, Mak. Baa ruponyo dek ambo, Kapalo Mudo, istirahat nan ambo pintak, bacari bulek sabulek picak salayang, supayo mangawik di nan kameh, mamancuang di nan kukuih, manyamuak di nan janiah. Baa ruponyo dek Kapalo Mudo, baluangkan wakatu bakeh ambo, untuak mancari bulek sagolek picak salayang alah Kapalo Mudo nantikan. Kini baitulah Kapalo Mudo. Kandak Kapalo Mudo mungkin ka baagiah, pintak insya Allah akan dibarikan. Adia badalia kato bamisa, dimisakan sajo Kapalo Mudo urang sumbayang di musajik. Sumbayang baimam, ratik balabai. Mulai dek Kapalo Mudo salaku imam, insya Allah kami nan di ateh ko manuruik salaku makmum. Sakian dahulu parundiangan, Kapalo Mudo. Alah sampai, Kapalo Mudo? Sakiro alah, Kapalo Mudo. Mandanga kato mamak sabanta ko, lah sanang rasonyo ati, sajuak dalam ati. Baa ruponyo nan baitu, bakato mamak juo. Adia badalia kato bamisa, dimisakan urang sumbayang di musajik. Sumbayang baimam, ratik balabai. Mulailah Kapalo Mudo salaku imam, kami manuruik salaku makmum. Kan baitu bana kato mamak? Bana, Kapalo Mudo. Kini baitulah, Mak. Sasuai bana baundang-undang urang tuo kito. Balayia biduak ka tiagan, sarek dek muatan buah palo. Ambiak aia basuahlah tangan, razaki samo-samo kito tarimo. Samo-samo sajo kito bacoan bismillah, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Baa di lua tu? Baik, dunsanak ambo kasadonyo, itulah sambungan daripado pasambahan minum kopi antaro ambo Ajo Aris dengan anak ambo Devaris Ibrahim, untuak maapa-apa kaji nan lamo, untuak maingek-ingekkan kapado generasi mudo kito, bahwasanyo bahaso alua pasambahan harus salalu kito lestarikan dan kito ajakan, kito tunjuakkan kapado generasi-generasi yang ado di bawah kito, supayo generasi pasambahan, adaik caro budayo kito, caro manyampaikan tujuan mukasuik kito tarhadap niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, saluruh tokoh-tokoh adat yang ado di kampuang kito, kito mampergunakan alua pasambahan untuak manyampaikan tujuan mukasuik kito dengan bahaso yang sopan, dengan bahaso yang santun, sahinggonyo terciptalah sebuah keharmonisan di dalam manyampaikan tujuan mukasuik kito, sahinggo terwujudlah apo yang kito berikan, apo yang kito inginkan kapado silang sapangka karakok nan bajunjuang, dapek kito sampaikan kapado tokoh adat, kapado niniak mamak, alim ulama, cerdik pandai, basarato saluruh perangkat adat yang ado di sabuah nagari. Dunsanak ambo yang ambo hormati, tarimo kasih banyak telah manonton video ambo basamo anak ambo. Namun, di dalam panyampaian iko mungkin masih banyak kelemahan, kekurangan ambo salaku ayah nan maaja kapado anak. Dek ambo masih dalam tahap balajar, dukuang taruih channel ambo, Ajo Aris, dengan caro subscribe, karano subscribe dari dunsanak itu sangat mambantu ambo untuk bisa terus berkreasi, mewujudkan impian kito nan basamo, melestarikan adat budaya kito meskipun kito berado di perantauan. Baik, terima kasih dunsanak, basamo ambo Ajo Aris dan basamo anak ambo Devaris Ibrahim. Devaris Ibrahim. Akhirnyo, kito akhiri acara kito pado alua pasambahan makan minum pado kali kini ko. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.